kandigia antebinga mangana yo abeire nkabwatio mugano njiro muwakili njiro muntu njite school kasoma kabwatia mangana ayo nkamotebia nga no problem, God is with you, and we prayed together. Usani boite bwachite mutu mono kero naenda achiteria agocha se senate kana bategerera bantu mbana kumuganyege tukia bete senate nga kikia gete gekaba abantu bakamagocha riri senate yeyo ebira bikana kobali ya senate muntu getaga ari ne chibesa chikuru ku 60 million shillings. Kero mo senator atakire konyora 1 million shillings. Wala senator bakangichirana, and this I speak it for the first time. Kangichira obisi bagante yosoro tuanyoire 1 million. Naye toe 1 million tokonye omudijio. Kabatebi mo ko tegerere kina. Why do you listen? Chibesa bagantebia aiga abande bagantebia nga airubuata CDF ntutubuati CDF ya itombono ya ikire. Bakanyora 1 million abande bakamagontebia mbaye nkabatebia ne karakariri na arigiri 500,000 bona nainche ngekero muntu na tayde kuigwa banjirane bagateba yaya bagante imbaye chibesi chiechio. That is why you saw what happened. Abande bagasoa bunge batamanyeti batatekerere tikende batamaye kende bagasukumu mugaka muntu lakini ngendo kiangeche timonda kiangeche tekertu arenga mangana ri impeachment na ikaranze the Senate kuri ri mugako yo monda who is almost in his 60s mugako savri and say agotene ngune bina kobo uri kwa maswali na bana basinini bana ba komo chori ikaranze taria tore na omongi na Joyce na bana bae bakomo chori abana bande bari county assembly ga baikaranse te opposed bakomurama baikaranse ari bakomongongori asa ikaranse ari abege toka bakoiga baramuno komongongoriga bakanire tinyomba HBC county 30,000 allowance every day for 5 days barigaria bakomokorreiga enkoreyani gatande gasaka. And I remember the only thing I did, I just prayed. Nkarge tibwa ngajwe kuebule sa bona tibwa na kitoko kora diria ikabutu kwa busa bakantenga bona soro ebe milioni to kwa sabona tuatiriri tutari milioni ibere eri twa etwe twa tumire bona to ibere aya mutu muira ndio manyana eyende tokonyera umugako uyu kanga abate no problem nyasaye naro ko chimutu egento kiange tikia karba mongo ira ba korire omongino Joyce emechanda etreta after that ago tirimbo ko stairs okoba yogo soku bo mugako yenchire bintu bya bete mongino oyo akagire kagabwe chikamera ngeti chigocha omwana wa nere ngoyo nere skari atirire nere ngoyo abantu bonse bachire abatigire boka abantu babande ndi chikamera batete ko baka ngake sawo bwango nkaramyo kichibicha ndabaseria bare to busuku karabaka ko obe ngabaminyokia akagenda egenda tora ikaranza buya egendo kerie kiange chetti bobe mwako no mwako moko agaetra humiliation muntu ndebwens ata etre muntu ata kiriwetera pakekerota etego chayo muntu you are a deputy governor tabwati budget pakekerota ko maseri no wate chichire chinyingora moseri aboko mulina none budget ono ngwaye na mangi mbaka iwananire lakini no harengo obisi bintu bine bibi arengo mwako yondira ngakirite siminga nkubwati kune chigari sato chichigunu chikire mayaka kurbotuko ngamata ite bako mbwati batari kongita. What do I do? Bintu bine mekutana bune yemi yororo ramna tuichirega tukwa nubworo angabona abante batumire baitene batene nasigete ayoko ko 500 shillings 1,000 shillings what was ramu kutara munoyo nyagitari cheino njibwa mario